Tere, mina olen Hans-Oliver Raudvere. Ja mina olen Kris Aron Pihlak. Meie tutvustame või aitame teil meenutada liitfunktsiooni, paaris ja paaritud funktsiooni ja pöördfunktsiooni. Kõigepealt alustame liitfunktsiooniga. Liitfunktsioon on nagu puust mänguasi matrjoška. Üks funktsioon on teise sees, näiteks on suurem matrjoška y võrdub fu ja selle sees olev matrjoška u võrdub gx. Kui me väiksema matrjoška suurema sisse paneme, siis saame y võrdub f gx. Liitfunktsiooni matemaatiliselt korrektne definitsioon on järgmine. Olgu antud funktsioonid y võrdub fu ja u võrdub gx. Nendest moodustatud funktsiooni y võrdub f gx nimetatakse liitfunktsiooniks. Kõige lihtsam viis liitfunktsiooni kasulikkust näha on järgnev funktsioon, mis on küll natukene ekstreemne, kuid selle eest väga õpetlik. Antud funktsioon näib algul mahukas välja, kuid tegelikult see ei ole seda. Selleks, et antud funktsiooni kirjapilti natukene lihtsamaks teha, võime me asendada astendaja tähega u. Seega saaksime algfunktsiooniks y võrdub 10 astmes u, milles u võrdub 1/2 korda x pluss ruutjuur 1/4 korda x pluss x. On antud funktsioon y võrdub ruutjuur 10x ruudus pluss 5x pluss 3. Leiame sisemise funktsiooni, mis on ruutjuure all ja kirjutame selle kujule u võrdub 10x ruudus pluss 5x pluss 3 ja välimine funktsioon on y võrdub ruutjuur u. Eelnevas näites oleks sisemine funktsioon olnud 1/2 x pluss ruutjuur 1/4 korda x pluss x ja välimine y võrdub 10 astmes u. Samas võib juhtuda, et liitfunktsiooni saab ka 3 või enamaks väiksemaks osaks jagada. Vaatleme funktsiooni y võrdub 8 juursulgudes 9x ruudus miinus 7x pluss 1 sulud lõpevad kuubis. Antud liitfunktsiooni väiksemateks tükkideks tegemisel on 2 võimalust. Esimene võimalus on, et me võtame uks 8. juure all oleva osa ehk u võrdub sulgudes 9x ruudus miinus 7x pluss 1 sulud lõpevad kuubis ning saame lõpuks funktsiooni y võrdub 8 juur uust. Teine variant on, et me võtame v-ks ruutjuure all oleva osa astme aluse ehk v võrdub 9x ruudus miinus 7x pluss 1. Seejärel võtame uks selle, mis oli 8. juure all, kasutatakse selleks v-d ehk u võrdub v kuubis ning lõpuks saame kokku y võrdub 8 juur uust. On antud liitfunktsioon y võrdub kuupjuur siinus ruut x ruudust pluss 1. Leia funktsioonid, millest see liitfunktsioon koosneb. Kõigepealt tuleb tegeleda kuupjuurega, ehk me saame selle ümber kirjutada kujule y võrdub kuupjuur uust, milles u võrdub siinus ruut x ruudust pluss 1. Seejärel tuleb märgata seda, et u võrdub siinus ruut sulgudes x ruut pluss 1 sulud kinni on sama, mis siinus x ruudust pluss 1 ruudus. Ning selle saame me järjekordselt lahti kirjutada kujule u võrdub v ruut, kus v võrdub siinus x ruudust pluss 1. Peale seda saame me lahti kirjutada siinusfunktsiooni, ehk v võrdub siinus 2v-st, kus 2v võrdub x ruut pluss 1. Sellega ongi esialgne liitfunktsioon jaotatud 4 väiksemaks osaks. Y võrdub kuupjuur uust, u võrdub v ruudus, v võrdub siinus 2v-st ja 2v võrdub x ruut pluss 1. Funktsioonide paaris ja paarituks määratlemine ei ole nii lihtne kui arvude paaris ja paarituks määratlemine. Kuid see ei ole ka väga raske. Meeles on vaja pidada vaid 2 reeglit. Paarisfunktsioon vastab seosele fx võrdub f miinus x.
paaritu funktsioon vastab seosele miinus fx võrdub f miinus x. Leiame, kas funktsioon y võrdub x ruudus pluss 4,5 on paaris või paaritu. Kirjutame funktsiooni ümberkujule fx võrdub x ruut pluss 4,5. Seejärel leiame f miinus x'i, sest kõigepealt on mõttekas leida, kas tegemist on paarisfunktsiooniga, sest paaritusfunktsioonis on ka f miinus x sees. F miinus x'i leidmiseks asendame funktsioonis kõik muutujad x'id miinus x'iga. F miinus x võrdub sulgudes miinus x ruudus pluss 4,5 võrdub x ruut pluss 4,5. Lihtsustades leiame, et funktsioon y võrdub x ruut pluss 4,5 on paaris, sest fx võrdub f miinus x'iga. Kui vaadelda paarisfunktsioonide graafikuid koordinaatteljastikul, siis leiame, et nende graafikud on sümmeetrilised y-telje suhtes. Leiame, kas funktsioon fx võrdub 12x kuubis pluss 7x on paaris või paaritu. Kontrollime, kas funktsioon on paaris, selleks leiame f miinus x'i. F miinus x võrdub 12 korda sulgudes miinus x kuubis pluss 7 korda sulgudes miinus x, mis võrdub miinus 12x kuubis miinus 7x. Kuna leitud funktsioon ei ole sama, mis algne funktsioon, siis saame öelda, et tegemist ei ole paarisfunktsiooniga. Seega kontrollime, kas tegemist on paaritu funktsiooniga. Selleks leiame miinus fx'i. Miinus fx võrdub miinus sulgudes 12x kuubis pluss 7x sulud kinni, mis võrdub miinus 12x kuubis miinus 7x. Saame, et funktsioon on paaritu, sest miinus fx võrdub f miinus x. Vaadeldes paaritute funktsioonide graafikuid, näeme, et nende graafikud on sümmeetrilised koordinaatide alguspunkti suhtes. Leiame, kas funktsioon y võrdub x ruudus miinus x miinus 6 on paaris või paaritu. Kõigepealt kirjutame funktsiooni ümberkujule fx võrdub x ruut miinus x miinus 6. Seejärel kontrollime, kas tegemist on paarisfunktsiooniga. Selleks peame leidma f miinus x'i. F miinus x võrdub sulgudes miinus x ruut miinus sulgudes miinus x miinus 6. See on võrdne x ruut pluss x miinus 6-ga. Kuna x ruut miinus x miinus 6 ei ole sama, mis x ruut pluss x miinus 6, siis antud funktsioon ei ole paaris. Kui funktsioon ei ole paaris, siis peame kontrollima, kas funktsioon võiks olla hoopis paaritu. Leiame miinus fx'i. Miinus fx on võrdne miinus sulgudes x ruut miinus x miinus 6 sulg lõpevad võrdub miinus x ruut pluss x pluss 6. Võrreldes f miinus x'i, mis on x ruut pluss x miinus 6 ja miinus fx'i, mis on miinus x ruut pluss x pluss 6, leiame, et need ei ole võrdsed. Seega ei ole antud funktsioon ei paaris ega paaritu. Leia, kas funktsioon 3y 11 võrdub 9x astmes 7 15 pluss 12x astmes 5 7 miinus 3x kuubis 17 miinus 5x 93 on paaris, paaritu või ei ole kumbki. Avaldame y ja taandame murrud. Kirjutame ümberkujule fx. Kontrollime, kas tegemist on paarisfunktsiooniga. Selleks on meil vaja f miinus x'i. Kuna fx ei võrdu f miinus x'iga, siis ei ole tegemist paarisfunktsiooniga. Kontrollime, kas tegemist on paaritu funktsiooniga. Selleks on meil vaja miinus fx'i. Saame, et f miinus x on võrdne miinus fx'iga. Seega antud funktsioon on paaritu.
Leia graafiliselt, kas funktsioon y võrdub x astmes 4 miinus 4x ruudus pluss 1 on paaris, paaritu või pole kumbki. Teeme tabeli, kus leiame punktid, mille järgi saame joonestada antud graafiku. Arvud tabelis on ümardatud kümnendikeni. Võtame muutuja väärtused 0,5 vahedega, et graafik oleks täpne. X-i väärtuseid -3, -2,5, 2,5, 3 me ei kasuta, sest need on liiga suured koordinaat teljestikule lisamiseks. Seejärel lisame punkti koordinaat teljestikule ja visandame graafiku. Vaadates nii tabelit kui ka graafikut koordinaat teljestikul, on näha, et funktsioon on sümmeetriline y telje suhtes. Kui funktsioon on sümmeetriline y telje suhtes, on tegemist paarisfunktsiooniga. Pöördfunktsioon on sarnane pöördarvule. Näiteks on k pöördarv k astmes -1, mis võrdub 1 kaandik. Funktsiooni fx pöördfunktsioon on f astmes -1 x-ist. Kuid kuidas saada funktsioonist y võrdub ax selle pöördfunktsiooni? Selleks on 2 lihtsat reeglit, mida järgides saab seda teha. Avaldada funktsiooni väärtus x-i kaudu ja vahetada funktsiooni muutuja x ära y astmes -1 või f astmes -1 x-i vastu, sest tegu on pöördfunktsiooniga. Samal ajal tuleb vahetada y ära funktsiooni muutuja x-i vastu. Antud 2 reeglit rakendame ka järgnevas näites. Y võrdub 3x. Avaldame antud funktsioonist x-i. Seejärel asendame x-i y astmes -1 ja y-i x-iga. Nüüd vaatleme mõlemat funktsiooni graafikul ning lisame graafikule veel ühe sirge, y võrdub x. Näeme, et funktsioon ja selle pöördfunktsioon on sümmeetrilised sirge y võrdub x-i suhtes. Leia funktsiooni 2y võrdub 8x pluss 4 pöördfunktsioon. Kõigepealt tuleb avaldada x. Seejärel vahetame x-i y astmes -1 vastu ja y-i x-i vastu ning saame y astmes -1 võrdub 4 jagatud x - 2. Leia funktsiooni y võrdub 3x - 2 pöördfunktsioon ning joonesta mõlema funktsiooni graafikut samale koordinaat teljestikule. Avaldame x-i. Seejärel vahetame x-i y astmes -1 vastu ja y-i x-i vastu. Loome funktsiooni y võrdub 3x - 2 kohta tabeli, et seda saaks koordinaat teljestikule joonestada. Teeme sama funktsiooniga y astmes -1 võrdub 2 pluss x jagatud 3. Kanname funktsioonide graafikud koordinaat teljestikule.